Neli thangnat nanglitum aphan pi pajirmong le sitame nanglitum kadokave aphan neli ning aklong, neli ning samjin pen nanglitum aphan ning chingduk akardom mate choro pajirsi neli kachoro abang la-an choro si neli lamthe ikon ko kardom. Pini dak Diphu along nelitum kevangji ingdeng 34 Karbi Havar Riso Nimso Rong Aje, laso tirikam amei, itum neli bang alohi si amei kesenglo, tapi neli kangdang amei, neli kechengsi amei dolo, lasi labangso kangdang amei pen penang an sanjom amei atum aphan abang abangsi pini kethapon, padoponlo. Laso atengsi kadokave sanjom dolelang kami papak dak padoponlo. Lasi kadokave asanjom throksi kre-nerkep an dolo, laso angbong pen het asai abangke pu havar amei atum alangtum klempo, japo pu ke hake seng sitalo. Lasi labangso amei pen, pini amei, kangdang amei pen puthot armu aphai papat pon thulo, sanjom along. Lasi kevangji niphai 22 arni puthot kangdang amei lo ba puthot budget pen kesubmit nangji, halabangso amei atum kangni pon pu pini ako arni jahot pon pulo. Sitalo lasi pining abangke Borjan sitame, havar sitame, methang jongjong aklam, tirtu aklam, Bojaru aklam pu amen adaksi labangso Rong Aje kepado ponji aphan dak kachesik ponvek, dak kachingvai cheparai ponlo. Lasi aklam kimi lang pusi dak keklem nangji ason dopik lang. Ason bong, son sonni keklem pon dolo, puvoiphit sitame keklem nangji dolang. Lasi halabangso keklem pu lo mate dihin toros lahai ta kenangsot ketang pusi pini labangso amei along si kedung cherai pon abang lahelo aklam kimi kangpu. Lapen ako aklam kimi alongsi labangso Rong Aje ta kepado pusi arni abang pathi panchetpo pu alamthe si lapu havar amei atum pen ta dak pini cherai pon thulo. Lasi kre-nerkep, kre-sirkep lapen 20. La nithom angbong si pining havar Rong Aje abangke padochotpo pu alamthe si dak cherai ponlo. Lasi la nithom, niphli pule pura rang, kre-nerkep, kre pensi chetongpo pusi. Laso angbong si dak kachepate ason sitame tiripi penang pale do, puvoiphit sitame pu kongchunbang pen mo paklanglo, dak 15 an bak si chepate pon padochotpo. Lalo. Sitame isi dak kacherai ave ta kachethan pon alamthe ke lahelo, itum Borjan ahavar ke kedamtang ningkan kethom, ningkan phli ke itum ke Taralangso kachepate along ke kemenei, ketheknei, labangso ahavar amei si anong-e long ponlo, lasi pining le thot tame labangso anong-e ke paphun longleji lang, apotsi mo Taralangso damde aphrang adak kacharli aseke mate practice lahai abang apor arni pading pen ilitum puthot halabangso anong-e, manpeng anong-e abangke chibidun nangji, ba chithidun thu nangji lang pu alamthe si pini ta chethan pon longlo. Lasi pu havar amei pen chenglok kadokave dak tirikam pini kachetong atum an, meiphu lo, pen ako pu meiphu sai klembang, meiphu working president, pen hai Teron Sangho, pen kongchunbang. Pen dak atum tame halabangso keklem kedamji alongsi kacherapdunji aphansi arjapdun thippo pu alamthe si nelitum ta lamchak chipidunlo. Lalo lasi nanchotlo kani alamthe abangke, lasi kadokave nanglitum pherangke along media atum an tame labangso keklem kedam along abangke nangtum ta nangcherapdun noi, lapen apar tame ako pu tirikam penlo, lapu havar amei penlo ta kachiningri abangke lahenlo, je dak Tebok Terai arong pen chenglok Borjan ahavar tame pining la aklam kimi along labangso Rong Aje kepachun ponji along abangke anuttin tame cherap chetudun nangdun nangji, cherap chetudun nangji, athe hirklong adim kelong dak mo mo tame phut kimu dopo, pining kecheng pen cherapdun nangji ke mo aphi ningkan ahor eso isu tame chethan longji, je hak kecheng ningkan ahor pen tame tum dak cherap chetudunlo. Pusi neli Tebok Terai arong do, rong asar, rong asar pen chenglok sorkari gaonbura la-an apar tame rong kethe keding atum manpeng kethe abang tame chiningri si labangso havar Rong Aje abang mesen pen nangpachunji aphansi nangbarpo pu pensi neli chiningri abang. Cholo banda.